Ndau aengx maaih diuh ndie, Son oix qiux daaih bun meih mbuo yietc zungv caux jienv yie mangc. Mv diuh ndie naaiv se ninh se tengx mbuo haaix dauh hnangv gorngv butv mbungv mun, buoz-zaux mun, nor se meih mbuo se lorz taux dongh diuh ndie oc. Caux jienv hnangv gorngv wuov meih mbuo haaix dauh zuqc baengc mbai, janx-zei gorngv se bán thân bất toại nor wuov, meih mbuo lorz taux diuh, diuh se hmei mbeix siqv. Naaiv diuh hmei mbeix, Janx-Kaeqv heuc zoux biên tháng, Janx-Zei heuc zoux dây quai ba lô, mbuo Mienh nor se heuc zoux hmei mbeix. Naaiv ninh nyei normh hnangv nor deix maaih biaa kuaaiv normh caux zengv ndau wuov ninh maaih zengv biouv yiem zinh ndau jangx zengv naaiv nyei hmei nziec. Yiem diuh ndie naaiv ninh se longc daaih tengx mbuo hnangv gorngv wuov mbuo nyei zaux mun, mbuo nyei jaaiv mun, caux zengv wuov mbuo zuqc baengc mbai maaih yietc bung sin, yietc maengx sin yiem buoz liemh zaux maiv haih dorngx nor se mbuo longc taux diuh. Liuz caux zengv wuov mbuo nyei jaan mun lo haaix. Liuz dongh ninh nyei normh se mbuo aengx dorh daaih mborqv daaih beu hnangv gorngv wuov mbuo nyei zaux mbuo nyei buoz ninh huv lo haaix nor se mbuo se dorh ninh nyei normh daaih mbuo mborqv daaih beu nor ninh se longx nyei. Naaiv ninh cuotv biouv daaih hnangv nor deix naaiv. Cuotv biouv daaih hnangv nor oc. Naaiv yie ka'jang jangx buatc hnangv duqv ih hnyangx naaiv ka'jang jangx buatc diuh. Ninh cuotv biouv daaih mv baac nyei biouv mv gaengh gorn-zuoqc oc. Meih mbuo mangc ninh nyei normh hlo hlo wuov, maaih biaa kuaaiv normh wuov, dongh diuh lorqc. Naaiv, hmei mbeix ninh nyei buonc gu'nyuoz se hnangv nor deix oc. Hnangv gorngv wuov mbuo nyei buoz-zaux mun, mbungv mun, nor se mbuo se gaih mun se mbuo se longc taux diuh. Naaiv hmei mbeix, mv diuh naaiv zorpc zengv. Dongh a'son a'lorqc zoux buoqv ndie wuov, mbuo zorpc daaih se yietc nyungc yietc nyau, mbuo dorh daaih buov daaih zoux yietc hnoi hopv. Naaiv diuh se longx nyei oc, mienh muoz, heuc zoux hmei mbeix.